Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasa pi da ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. UMDC jong ke Rambrai constituency ubak Bajab Pengrok. Ula kena bau menteri rang ba kejela u Konrad Kesang ma ula yalam bakla hapok yang dorbar tau an kejela kabalalong ha kesupau tarik unai lor arjar kat kendai da ka baong ba sarkar Assam kampat de penkre setia ya ka detail project report ha ka bayadai bar ke jingtmu jong sarkar Assam banden ya ka wa kupli na ka banta ban shna ya ka Kulsi dam ka ban kta hadu san point new san square kilometer ya kishnong ki thau ki badon hapo pur Assam jong kejela Meghalaya. Yakani ke jingkeli lawan rado MLA ke Rambrai Jerngam constituency ubak Kimfa Marbanyang hapo ke dorbar senrai jong yeng dorbar tau an ke jela. Ha ke jinge keren bat ke Batisi TV ubak Bajab Pengrok ulai thu bakat kum ke jubab RTI bau layo na ke office trekam jong u executive engineer ke Brahmaputra board Guwahati kani ke jubab kala penpau baka Brahmaputra board kala dep penkre nadong sedong ya ke detail project report ya ke ba on sa pentrekam da ke sarkar Assam na ke benta bentai ya kani ke dam hawa kupli. Bang ayo akilat patai kubur kaba Honorable Chief Minister Konrad Sangma ula jubab ya ka jingkeli ke bala bo dau MLA jong ka Rambrai Jerngam bak Kimfa Sydney Marbanyang bak ka jing jubab kolong ba ka sarkar kan shim ya ka rai halor ka the ka Kulsi water project hadu de kiladap ya ka DPR Henry kau peningo yang kolong ba ka Chief Minister's Office ka kampat le ya ka homework Namar katkum kane ke RTI ke Banglayo ke Arpolai tarik jong neu benai August kalau batai syai ha ke ba ke Brahmaputra board keladap ban penkre ya ke detail project report bat kumjuru kane ke detail project report kadai hau snam arhajar khat nyau benai Jun ha ke dor ke belong jong kene ke projek kami kot hadu khat sauspa san pusau kror khat sauspa san pusau kror te bang akeli ya ka Brahmaputra board kai ka latest stage jong kene ke projek menta te ha ka jubab ke bangayo ling ba kene ke RTI Act Arajarsan ka latest status jong projek ki ong ba ki up stang ya ka techno economic appraisal jongka Technical Advisory Committee, jongka Ministry Jal Shakti, Department of Water Resources. Ban settlement ya ka ownership, but ya ka source of funding. Te kalong ka basosi, abang ayo bau Chief Minister, uban shiban, hangtay hapo assembly, hakaba, uang bait ba, ya kanya yang ilaban rai, hadin bangi dap ya ka DPR. Handai katkum kanya ka RTI, ke belai, ke bangla ayo na ka Government of India, kiladap batai syai hang ne ba ka detail project report kiladap le dei da ka jing yo jangan RTI ru ngisai ba ka environmental impact assessment ru kim palle kan project ka social impact assessment ru kim palle ba kumjuru kumula ka daw honorable MLA jong Rambrai ba ka area of defense ka dan hang tu hapo kersyai ba kumun sipun kan mau hoi hang tai ha Assam ki ong ka Kulsi project rei ngalaban ong pi ba ka tai ka wa ka bangi khot it ka wa kri ka badang hapo West Khasi Hills district nakaliang jonga haba ka DPR kiladap ai kiladap submit kiladap ya tu sha ba kiladap le ka DPR nakaliang jonga kentu ba Chief Minister un pensyai ba Ahmad Pajba Ahmad ka state jongi ba ka stand jong kane ka government kalong kumno halor kane ka project namar ka de ka disputed area ka area of difference ru ka don ba kumjuru ngakentu ya ki regional party ki badan lang hakane ka MDA government bakin sim khia lang ya kane hakabadai ba ka khando ka siap jong kari jongi